Rayeuk muji. Do buda idi, sinyak nyoe, buda idi, sayang that kanoe. Dia memang rayeuk beutôi jih kan. Tapi nyang keu gayôn bi seumangat keu jih geukheun bak jih. Ie krueng ka rayueng keunoe, ie parék ka tarek keunoe, ie laôt ka angkot keunoe, geukheun bak nyang tra gayôn nyan do buda idi bak mu. Bak mu bajeueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keu bandum rakan-rakan nyang meurumpok lom ngon Ban Budi. Hari ini rencana mau menceritakan dongeng, sedikit dongeng atau bahasa Aceh yaitu haba jameun. Oke, teman-teman, saya akan tanyakan sama Bang Budi, dongeng apa yang mau Bang Budi ceritakan untuk hari ini? Oh, cerita haba jameun, Bang Budi dah putar ya. Oh, hai. Iya, yang teuingat droeneuh. Nah, ina dulu sapu. Nah, ini neupeugah nyang gak teuingat putra nyan masalah aneuk jok, aneuk jok putra nyan. Neupeugah nyang gohlom tapeugah. Hai bak jok. Bak jok. Bak jok nyang cok-cok meulisan. Jadi cerita asal mula bak jok. Nyan pih na cerita, man cerita laén lom pih na gitu. Cerita si macam, si macam teuh lé. Teuh lé cerita nyoe singoh ada peuduek episode jih. Jih meunan Budi? Hai, ka pakat lagi ya. Di na cerita jih masalah asal usul bak jok atau pohon aren. Oke, Bang Budi siap bercerita. Iban Bang Budi cerita jih? Hai, meunoe. Ayah jih. Ayah jih meunoe, that le mutang, mutang inoe, mutang ideh, man kon péng. Nyoe jameun kon lakée padé, barang. Barang. Si ayah dari sidroe aneuk. Nambah. Jadi, 'oh geulakée ka han jok lé pulang. Hai, bayeue. Rencana geubayeue, teuma sabe hana ngon jok. Adak jinoe pih meunyoe sulet ureuëng kadang kon sulet, tapi karena hana. Hana ngon tajok. Hana ngon tajok. Rencana tajok mang keu belum na kan. Nyoe lagée nyan cit cerita. Artinya na keu, oh, dalam hana geujok nyan, pat laén geulakée lé aju karena nyan hana mu. Hana empat geu. Ka double-double. Kon mabak thot. Jadi kiban kejadian. Kan keu aneuk geuh nyan ho ngon ijak. Ureuëng kon geupeugah-peugah keu ayah, keu ayah jih. Keu ayah jih. Hana jok-jok padé lôn na cok rosa, ma jeuet ka malée. Malée, ya. Malée ureuëng peugah. Aneuk inong, bak gata malée. Oh, aneuk inong. Ai, aneuk laén na cit rumoh inan. Mungkin ya inong nyang malée. Ya inong nyang rayeuk mungkin, ha? Cit malée karena lagée nyan deungoe ayah. Jadi, jih pike lé hari-hari lagée nyan. Gasien that. Gasien that-that, keuluwarga jih. Jadi, meu-iteubiet di uleuen keunan bak pageue. Bak pageue rumoh jih. Bak pageue rumoh droe inan. Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah. Menderita that-that. Ayah jih. Hai jih karena ayah, hai kan sayang. Keuluwarga dah keu meulakée droe beujeuet keu bak jok. Jadi menderita jih karena gasien meunan lah. Jadi beujeuet keu bak jok nyoe lôn neubi Allah. Jadi enteuk beuék bayeue udang ayah lôn deungon karena tanyoe. Bak jok nyoe beuna meulisan. Bak jok man na ureuëng peugah ladôm pohon kasih. Tapi kon nyang pohon aren, ah, bak jok. Jadi nan macam jinoe kan nyoe. Jih, na jih geukheun pohon eunoe. Bahasa Indonesia apa? Ada kata Indonesia, pohon eunoe nyang bak jok. Pohon eunoe. Eunoe. Oh, ya, oh, eunoe. Ya, nah. Ha, ya. Pohon eunoe. Mesti lagée nyan. Tang. Ya, mesti bak jok, bahasa Aceh bak jok. Nyan tu jadi meuteubiet di meulisan jadi bak jok nyan. Jadi keu ayah jih meugeu hari-hari meujak péh tu, ie jok nyan. Uroe nyan. Ka geupéh ie jok nyan. Jadi, na doa jih di dapet ie jok nyan. Oh, jih na doa, ya? Meuhai hai teubiet ie. Doa cit memang. Hai ka doa, supaya teubiet ie takheun ata nyan. Oh, kon meucara, ya? Kon meucara, meusti takheun meunoe, ban taéh takheun. Ka tayeuen mu jih. Do buda idi sinyak nyoe, buda idi sayang that-that ka nyoe. Itu memang rayeuk beutôi jih kan. Tapi nyang keu gayôn bi seumangat keu jih geukheun bak jih. Ie krueng ka rayueng keunoe, ie parék ka tarek keunoe, ie laôt ka angkot keunoe, geukheun bak nyang sira gayôn nyan do buda idi bak mu. Bak mu bak jok. Nyan bak jok nyan aneuk keu bunoe? Aneuk ka jeuet keu bak jok. Aneuk keu, oh, cerita ni. Aduh. Apa? Utang lé saya. Jadi, ka gayôn nyang teuga, peugah manungga do, ie mon ka tamon keunoe, mandum bina ie. Iya, habéh tamon. Oh, mandum keu lagèe nyan, man. Ka nyoe teumara ai jibak nyan. Ka lagèe nyan dayôn got. Gairah. Ah, gairah. Jadi, bukoh aju mu nyan, ka padum uroe ayôn ka. Pak, bukoh mu nyan. Bram, itu bi ie aju bak ujong nyan, ujong tangke jih, kan tangke? Ie meulisan. Ie meulisan. Geutheun ju pacok. Geutheun phon pacok, pike, mana mungken le that ie dua boh teuk, dua kan. Ro miyueb leubeh, ula, ula. Jadi, peugöt pacok lhèe boh ateuet man. Peugöt pacok laén lom. Lhèe boh ateuet, jual meuruwah hana ruwah. Ulak lom. Berarti jai that ie. Ah, man. Sabab ka geulakèe ie laôt, ha? Oh, maksudnya. Ah, kira geulakèe ie mon mantong hana lé lagèe nyan. Nyang ka meukeuteup ka lé. Jadi, oleh geutheun pacok dia, peuduek lom inoe yub. Teumalang peuduek. Tidur. Tidur keucok. Pane teuma meureuji jinoe. Mangat ju dram na peuduek kan? Jinoe. Dram aju. Jinoe pura peureulèe? Ah, nyoe peureulèe. Tidur karena hana teumpat. Nah, rieng. Jameun pun pane. Rieng peucok peunoh rieng nyan peuduek tidur miyueb ka geutima. Geupeudua di nam-nam boh miyueb lé geucok lé geutima. Ka peunoh dua di geutanggong peubloe tu. Tidur, ya. Geutôp di utang. Abéh mandum beutôi utang, bayeue mandum. Sampai kaya lah kira-kira. Kaya geududoe. Nah, mangat ie jok nyang keujeuet jinoe ureueng, ban nyang na bak jok nyang susah that han. Nyang belanja. Tapi nyang cerita nyan berarti aneuk nyang ka jeuet bak jok nyan hai boleh ureueng, kan? Hana, nyang keu, hana lé, maji bak pike. Sayang gaya. Meunan kisah, ha? Meunan kisah, ha? Ya, jadi kisah dalam video ini, dalam cerita Bang Budi, asal usul pohon aren dari cerita dongeng berasal dari seorang anak yang kasihan melihat orang tuanya yang miskin. Dia meminta kepada Sang Khalik untuk dijadikan sebagai pohon aren, dan itu terjadi. Itu adalah memang cerita dongeng. Tapi dalam intisari video ini, kita memang harus sayang pada orang tua kita. Nah, tidak boleh membantah dengan orang tua kita, terlebih di bulan Ramadan seperti ini. Dan yang memiliki pohon aren, mudah-mudahan diberkati rezekinya. Banyak air, gula, apa, manisan. Manisan. Banyak airnya yang untuk menjadi manisan dijual. Semoga berkah rezekinya bagi yang punya pohon aren. Jadi, ini hanyalah cerita dongeng yang Abang Budi ceritakan tadi. Sebenarnya, kalau pohon aren itu adalah ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau yang sebenarnya itu bukan jelmaan manusia. Nyan boh jih jeuet kalang-kaléng, ya, nyoe lam puasa. Ha, buah aren itu juga bisa dijadikan kolang-kaling itu, kan? Ya, kolang-kaling. Kolang-kaling enak rasanya dia. Buahnya putih, putih. Kayak kelapa muda, isi kelapa muda. Ya, betul sekali. Cerita dongeng hanya untuk hiburan semata. Oke, teman-teman. Sampai segini saja cerita dongeng dari Bang Budi. Semoga bermanfaat, semoga berfaedah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.